Destrukce. Da. Vyčeníkaz čvalka. Ty můj prejtom. Pátom, mladá, bravo. Čekaj, čekaj, čekaj. Pojď se dílej, čo víte. No, dve, tri, čtyři, pět, šest, sedem, osm, devět, Prežele. Tak ajde, keď sa zvere, češi sa už. Chádzam ti, chádzam ti. Dávajte mi, dávajte mi. Ajde. No, ajde. Ajde, ajde, ajde. Pet.